Obuyele kwakhona njengenkokheli ye-ANC, Umengameli UCyril Ramaphosa uzawuxhuzula imikhala kuleminyaka emihlanu izayo. Ubhulela amasaka bekhuphisana naye kwesi sikhundla wayesakuba ngumphathiso wezempilo uGqirha uZweli Mkhize. Kaloku bavotelwe bezinkokheli eziphezulu ezisixhenxe ngethuba lale nkomfa yama-55 eqhubayo eNasrec eGauteng. uRamaphosa kudale khona noko kwi-ANC ngaphambi kobangene ke kwesi sihlalo siphezulu kulo mbutho ukhe wangena kwiqoqo eliphezulu le-ANC isithuba seminyaka eyi-26. Emva koba i-ANC yabuyela ubhacweni ke wathi wonyula njengonobhala jikelele njengethuba lokulawula kukamongameli ongasekhoyo uba uNelson Mandela ngo-1991. Ngethuba exhuzula imikhala njengonobhala jikelele uRamaphosa waba ngumthetheleli ophambili kwinkqubo yeCODESA. Emva konyulo lwedemokhrasi ngo-1994 waba ngusihlalo weqonga eliqwalasela ukuhlaziywa komthetho weloMzantsi Afrika. Wanyamalala kwezopolitiko ke wabuya ngo-2014 ukuya ku-2018 njengosekela mongameli we-ANC owona mbutho omkhulu kwilizwekazi Afrika. My answer, if you remember, was I thought that people would be interested in asking that question before 1989. In 1989, as we all remember, communist regimes in Eastern Bloc countries collapsed. Wenjenje yakuba ngumongameli we-ANC nowesihlanu ngo-2018 waze wangena nasembusweni emva konyulo. Wathatha kwisihlalo zabe mongameli uJacob Zuma emva koba bathe wahlala phansi. uRamaphosa wafumana umbutho onkonela urhwaphilizo kukho neyahlukano ezimandla ezabona ukuba kwi-state capture. Uzimisele kwelithi uzawusiphula nengcambu urhwaphilizo kweli khaya lakhe lezopolitiko. Engoba wanyulela kwesi sikhundla sokuba ngumongameli we-ANC kwinkomfa yama-54 yezolonke ye-ANC, iphulo lakhe le-CR17 lathi wambe imicelimngeni amaqela ezopolitiko efuna kwaziwa abaxhasi bakhe. Ebuyela kwezopolitiko ke suka kwezoshishino wafika into zitshintshile noko. Ityeli lakhe lokuqala lokuba ngumongameli kwathi i-COVID-19 yatshintsha izinto. Emva koko kwathi gqolo ukuba mnyama eMzantsi Afrika nomcimbi wasephalaphala wancedisa. Akwaziwa ke ngoba uzawuthini nabethu ukubheka phambili ngelizama ukubumba i-ANC kule minyaka emihlanu izayo kulandela ukunyulwa kwakhe njengomongameli. Comrade Cyril Ramaphosa as the new president of the African National Congress. Abaninzi bathi uza kwenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuba kukho utshintsho kweli lizwe. Ukanti ke i-ANC iza kubamba umhla wayo yokuzalwa owaziwa ngeJanuary 8 statement kunyaka ozayo eFreystata. Ndingabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.